Helo, a chroeso I sesiwn adolygu Carlam Cymru. Mae'r sesiwn yma ar gyfer astudieithau'r cyfryngau. Mae'n canolbwyntio ar adran hysbysebu a fideo cerddoriaeth yr aroliad. Cyflwyniad a ysgrifennwyd gan Miss Hales, athrawes astudieithau'r cyfryngau brofiadol yw hwn. Os ydych chi eisiau gofyn unrhyw gwestiynau, gnewch nodyn ohonyn nhw ac ymunwch â ni ar gyfer y sesiwn fyw ymen ychydig wythnosau. Mae'r sesiwn hon tua 45 munud o hyd a bydd yn cael ei recordio felly os teimlwch eich bod yn colli unrhyw gallwch chi fynd yn ôl I wylio'r wers eto. O bryd i'w gilydd, bydda fi'n gofyn I chi oedi'r recordiad a roi cynnig ar gwestiwn. Byddai'n mynd â chi drwy'r gwahanol adrannau yn uned un gan drafod y cwestiynau a ffyrdd llwyddiannus o mateb iddyn nhw. Mae'r sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar hysbysebu a fideo cerddoriaeth. Felly, rydw i'n gobeithio erbyn diwedd y sesiwn heddiw a byddwch chi'n hyderus ynglŷn â'r ffyrdd y gallwn ni edrych ar yr adran hysbysebu a fideo cerddoriaeth. Byddwch chi'n deall sut I ddod o hyd i'r atebion i'r cwestiynau hyn a sut I strwythuro ymateb iddyn nhw. Rwy'n gobeithio hefyd y byddwch chi'n gyfarwydd ar cynllun marcio ar meini prawf llwyddiant. Felly, y peth cyntaf mae angen I ni feddwl amdano yw sut olwg sydd ar y papur mewn gwirionedd. Dyma bapur uned un o'r enw ymchwilio i'r cyfryngau. Heddiw, rydyn ni'n edrych ar adran A. Dros yr wythnosau nesaf, byddwn nhw'n edrych ar yr adrannau eraill hefyd. Yn yr aroliad, gnewch yn siŵr eich bod chi wedi paratoi, gyda digon o feirws D a ffens amlygu neu highlighters, os ydych chi'n hoffi defnyddio nhw I anodi. Pan fyddwch chi'n gwneud cwestiwn 1, bydd angen I chi wneud nodiadau wrth I chi wylio'r fideo, mwyn rhoi rhywbeth I chi gyfeirio nôl ato, ac I gywain enghreifftiau i'w defnyddio yn eich ateb. Yn yr aroliad, bydd gennych chi 2 awr a hanner I ateb 2 adran. Mae pob adran yn eich profi ar bwnc rydych chi wedi astudio a pharatoi ar ei gyfer. Heddiw, rydyn ni'n edrych ar yr adran fideo cerddoriaeth. Wythnos nesaf byddwn ni'n gwneud y newyddion, a'r wythnos wedyn byddwn nhw'n edrych ar ffilm. Yr adran fideo cerddoriaeth yw'r adran hiraf o ran amser mwyn caniatáu amser I chi wylio'r fideo a gwneud nodiadau. Mae'r 2 adran arall yn 40 munud yr un. Ar gychwyn yr aroliad, bydd angen I chi ddefnyddio'r amseriadau a'r marciau nodir ar gyfer pob ateb I roi syniad I chi faint i'w ysgrifennu. Erbyn hyn, dylech chi fod yn gyfarwydd â faint rydych chi'n ei ysgrifennu mewn amser penodol ac yn gallu llunio'ch ymateb i'r gofynion. Gyda'r cwestiwn clyweledol, mae angen I chi wneud yn siŵr eich bod chi'n ei ddarllen yn ofalus fel bod gennych chi syniad clir o'r hyn y dylid canolbwyntio arno. Edrychwch yn ofalus ar y cwestiwn a gnewch yn siŵr bod eich nodiadau wedi cysylltu'n agos ag e. Cofiwch hefyd y bydd yr arolwr yn y papur hwn yn disgwyl I chi ddefnyddio terminoleg pwnc benodol sy'n berthnasol ac yn gysylltiedig â'ch dadansoddiad. Hynny yw, nid sylwio'r dechneg yn unig sydd eisiau, rhaid I gysylltu â'ch dadansoddiad. Mae'r un peth yn wir am y safbwyntiau damcaniaethol a mae angen I chi eu cynnwys, rhaid iddyn nhw fod yn berthnasol ac yn gysylltiedig â'ch pwyntiau. Cyn I ni ddechrau, dyma 2 drefnydd gwybodaeth gan cybac ar gyfer y pynciau rydyn ni'n ei astudio heddiw. Mae rhain yn dangos popeth mae cybac yn disgwyl I chi ei wybod am y pynciau ac maen nhw'n arf defnyddiol iawn ar gyfer adolygu. Dylech chi fod yn gallu lawrlwytho'r PowerPoint a chael mynediad i'r dolenni. Os nad yw hyn yn gweithio, chwiliwch ar yr yngrwyd am drefnwyr gwybodaeth cybac ar gyfer astudio'r cyfryngau a dylech chi ddod o hyd iddyn nhw. Felly, beth yw ffocws adran A yn yr aroliad? Rydych chi'n gwybod bod adran A, gwerthu delweddau, gwerthu hysbysebu a fideo cerddoriaeth, yn asesu gwybodaeth a dealltwriaeth o iaith y cyfryngau, cynrychioliad a chynulleidfaoedd mewn perthynas a hysbysebu a fideo cerddoriaeth. Ar y papur, mae'r un cwestiwn yn seiliedig ar ddeunydd adnoddau print neu glyweledol nad yw wedi ei weld o'r blaen. Dyma'r fframwaith cysyniadol y byddwch yn gyfarwydd ag ef, ac y byddwch wedi bod yn ei astudio ar eich cwrs hyd yn hyn. Byddwch yn gyfarwydd ag edrych ar iaith y cyfryngau, cynulleidfa a chynrychioliadau. Wrth I chi fynd trwy gwestiwn A, byddwch yn meddwl am bob un o'r agweddau hyn
ac yn ei cysylltu â'ch dadansoddiad o'r deunydd ysgogi. Ar gyfer iaith y cyfryngau, byddwch chi'n meddwl shwd mae iaith, codau, confensiynau a thechnegau yn creu ystyron. Bydd angen i chi hefyd feddwl sut y mae cynulleidfaoedd a defnyddwyr gwahanol yn ymateb i gynhyrchion a phrosesau'r cyfryngau ac yn rhyngweithio gyda'r rhain. Fel rhan o hyn, bydd yn rhaid i chi feddwl am sut mae'r gynulleidfa yn ymateb i'r adnodd a sut maen nhw'n teimlo am y negeseuon. Yn olaf, bydd angen i chi ystyried sut mae'r cyfryngau yn cynrychioli digwyddiadau, materion, lleoedd a grwpiau cymdeithasol a diwylliannol. Bydd angen i chi ei dorri lawr i'w gwahanol elfennau ac ystyried sut mae'r cynrychioliadau hynny'n cael eu cyflwyno i'r gynulleidfa a'r negeseuon sy'n cael eu cyflwyno. Mae angen i chi wneud hyn i gyd a'i gysylltu â'r safbwyntiau beirniadol rydych chi wedi bod yn ei astudio hefyd. Gadewch ni edrych yn fanylach ar yr hyn mae Cybac yn disgwyl i chi ei archwilio. Mae angen i chi archwilio llawer o wahanol elfennau er mwyn dadailadu'r deunydd ysgogi. Fodd bynnag, dylai hyn fod yn rhywbeth rydych chi wedi arfer ei wneud ac yn hyderus yn ei wneud, yn enwedig erbyn i chi sefyll ar aroliad. Mae rai o'r elfennau bydd angen i chi ei archwilio yn cynnwys y gwahanol onglau camera. P'na yw'n closio i mewn, neu'n panio ar draws yr olygfa, a pha effaith y mae hynny'n ei chael wedyn ar y gynulleidfa. Mae angen i chi ystyried y sain yn y clipiau clyweledol a pha effaith y mae'r sain cynefin, neu diegetic, a'r sain anghynefin, non-diegetic, yn ei cael. Elfen arall i'w harchwilio yw'r iaith a ddefnyddir i gyfathrebu ar gynulleidfa. Mae gwahanol godau a chonfensiynau i'w harchwilio ar gyfer delweddau symudol a deunyddiau ar-lein a ffrint. A dylech fod yn eithaf cyfforddus gyda'r gwahanol elfennau sydd eu hangen. Wrth i chi archwilio pob un o'r rhain, mae angen i chi fod yn meddwl sut mae'r holl elfennau hyn yn dod at ei gilydd er mwyn creu ystyr. Ar gyfer y cynrychioliadau, mae nhw wir yn disgwyl i chi edrych ar y ffyrdd y mae gwahanol grwpiau yn cael eu cyflwyno. Mae Cybac eisiau i chi ystyried y materion neu'r cyd-destun allai fod yn effeithio ar y negeseuon ar ystyr. Mae nhw am i chi feddwl a yw'r grwpiau'n cael eu gor-gynrychioli neu eu tan-gynrychioli, ac ydy'r cynrychioliadau'n gadarnhaol neu'n negyddol. Mae hefyd angen ystyried y negeseuon a'r gwerthoedd sy'n cael eu cyflwyno a sut mae hynny'n effeithio ar y ffordd y mae'r gynulleidfa'n rhyngweithio â'r cynnyrch. Er bod llawer i'w ystyried, mae angen i chi gofio nad oes rhaid i chi gwmpasu popeth. Mae disgwyl i chi ddewis y pwyntiau sy'n berthnasol i'r cwestiwn ac i'r adeiladu, ac sy'n eich helpu i wneud eich ymateb yn fwy beirniadol. Wrth ystyried y gynulleidfa ei hunain, mae angen i chi feddwl sut y gellir ei categoreiddio yn ôl ei sefyllfa gymdeithasol economaidd. Rydych chi'n meddwl sut mae'r cynhyrchwyr yn cyrraedd y gynulleidfa ac yn ei targedu ar gyfer y cynhyrchion. Bydd angen i chi ystyried cyrhaeddiad y cynnyrch a sut mae cynulleidfaoedd yn genedlaethol ac yn fyd-eang yn dod i gysylltiad â'r cynnyrch. O fewn hyn, mae angen i chi feddwl hefyd sut y gallai'r gynulleidfa dderbyn y negeseuon. A fydden nhw'n derbyn y negeseuon yn ddi-gwestiwn neu yn negodio i ffordd i mewn drwy'r cwestiynu. Unwaith eto, byddwch yn cymryd y pwyntiau perthnasol a'i defnyddio i greu eich ateb. Diolch at damcaniaeth a'ch terminoleg yma. Mae Cybac hefyd yn disgwyl i chi allu defnyddio rai safbwyntiau beirniadol sylfaenol yn eich ymateb. Mae'n disgwyl i chi allu cyfeirio at ystod y ddamcaniaethwyr gan gynnwys Bat, Gerbner a Hall. Mae'r pwyntiau sylfaenol sydd eu hangen yma ar y sleid. Fel o'r blaen, dyma rai mae nhw'n disgwyl i chi fod yn ei defnyddio, ond os oes gennych chi ddamcaniaethau eraill sy'n berthnasol, gallwch chi eu cynnwys hefyd. Rhaid i chi sicrhau eich bod wedi cysylltu'ch pwyntiau â'i gilydd ac wedi defnyddio damcaniaethau perthnasol i helpu i archwilio sut y lluniwyd yr ystyr. Os ydrychwch ar y fanyleb,
Craidd yr arholiad yw archwilio sut mae ystyr yn cael ei greu a'i gyflwyno gan edrych ar y cynrychioliadau mewn hysbysebion a fideos cerddoriaeth. Byddwch wedi astudio ystod eang o ddeunyddiau fel rhan o'r cwrs, a bydd llawer o ddadlau wedi bod ymhlith eich cyfoedion ynghylch sut mae ystyron a negeseuon yn cael eu cyflwyno. Y peth da am astudio'r cyfryngau yw bod barn bersonol a safbwynt bersonol yn bethau da. Gallwch chi drafod sylbwyntiau dadleuol a mynegu eich syniadau arnyn nhw cyn belled eich bod yn gallu cyfiawnhau eich syniadau a dangos ble mae eich tystiolaeth. Yn ogystal â brandiau a chwmnïau prif ffrwd, byddwch wedi astudio rai hysbysebion gan fudiadau elusennol fel rhan o'ch cwrs, ac weithiau mae cwestiwn yr arholiad yn defnyddio hysbysebion gan elusennau. Mae hwn yn gyfle da i archwilio sut mae cynulleidfaoedd yn cael eu perswadio i gefnogi sefydliadau elusennol, a hyd yn oed i gyfrannu arian. Nawr, dyma'ch cyfle chi i weld beth rydych chi'n ei wybod am y damcaniaethwyr. Mae 3 dyfyniad yma. Oedwch y fideo i weld allwch chi weithio allan pa ddamcaniaethwyr sy'n cael ei drafod. Unwaith y byddwch chi'n meddwl eich bod chi'n gwybod, chwaraewch y fideo eto a gwiriwch eich atebion. Fel rydw i wedi bod yn ei ddweud drwy gydol y cyflwyniad, mae angen i chi allu cymhwyso eich gwybodaeth a'ch dealltwriaeth o'r theori a'r termau. Does dim angen enwi'r theori a'r termau, mae eisiau ei defnyddio a'i integreiddio fel rhan o'ch ateb. Gyda sleid on, gewch chi gyfle i gymhwyso eich gwybodaeth. Os ydyn ni'n dadadeiladu'r ddelwedd gyntaf hon gyda gyble mewn golwg, beth yw'r eideolegau ymlycaf sy'n cael eu cyflwyno yma? A fyddai cynulleidfaoedd yn derbyn y negeseuon yn ddigwestiwn, neu yn negodi'r ystyr. Gan edrych ar yr ail ddelwedd gyda gontlet mewn golwg, pa ddelweddau o fenyweiddra sy'n cael eu cyflwyno? Sut gallai cynulleidfa wrywaidd neu fenywaidd gymryd rhywbeth o'r ddelwedd hon? Gyda'r ddelwedd olaf, gan feddwl am hol, beth sy'n cael ei gyflwyno? Sut mae hyn yn dynodi delweddau o rym neu reolaeth? Gallech hefyd ystyried pa dermau fyddech chi'n ei defnyddio i geisio dangos eich dealltwriaeth o'r damcaniaethau. Fel y gwyddoch, mae angen i chi ystyried deunydd print a delwedd symudol ar gyfer cynrychioliadau, a gellid gofyn i chi am y naill neu'r llall yn yr arholiad. Dyma enghraifft o hysbyseb print sydd wedi ei ddadadeiladu i chi. Dyma gyfle arall i chi oedi'r recordiad hwn, a cheisio gwneud rai nodiadau ar yr hysbyseb print. O gwmpas y ddelwedd, mae gen i rai cwestiynau, ac awgrymiadau eich helpu i feddwl am yr holl elfennau gwahanol y mae angen i chi eu hystyried wrth ddadeiladu'r hysbyseb. Y peth cyntaf y byddwn ni'n ei ystyried yw pwy sy'n cael ei gyflwyno yn yr hysbyseb. Pa mor hen ydyn nhw? O ba gefndiroedd ethnig y daethon nhw? A oes unrhyw anableddau'n cael eu cyflwyno? Unwaith y byddwn wedi gwneud rai nodiadau ar hyn, byddwn wedyn yn ystyried pam mae Sainsbury's wedi cynnwys yr ystod amrywiol hon, ar hyn y mae'n ei ddweud am y cwmni. Nesaf, byddwn nhw'n edrych ar y testun ysgrifenedig a'r negeseuon y mae'r cwmni'n ei cyflwyno. Byddwn hefyd yn ystyried pethau fel lle mae'r camera wedi ffocysu, a lle mae'r menywod yn edrych, i feddwl am y negeseuon sy'n cael eu cyflwyno. Elfen arall fyddai'r mise-en-scène, ar modd y mae'r merched yn cael eu grwpio gyda'i gilydd, gan feddwl eto beth mae hyn yn ei ddweud am y dillad a'r cwmni sy'n ei gwerthu. Yn olaf, elfen arall sy'n werth i ystyried yw'r gymeradwyaeth gan This Morning, a'r cyfeiriadau rhyngdestunol sy'n cael eu cyflwyno. Pam fod Sainsbury's wedi cynnwys y sylw am This Morning? Nid yw hon o reidrwydd yn restr gyflawn, ac efallai bydd pethau eraill y byddech chi'n ei ystyried yn bwysig. Cofiwch, beth sy'n bwysig yw'r hyn rydych chi'n ei weld a'r hyn rydych chi'n meddwl sy'n berthnasol. Os ydych chi wedi oedi a meddwl am rai syniadau,
gadewch i ni weld sut mae eich restr chi yn cymaru efo restr i. Sylwys i, mae merched yn unig oedd yn cael ei dangos yn yr ysbyseb. Mae'r cynrychiolaeth yma o riwedd yn ddiddorol, wrth ystyried bod y rhan fwyaf o gwmnïau yn aneliad ddynion ar gyfer gwerthu gwisg swyddfa. Nesaf, sylwys i fod yr ystod oedran yn y modelau yn eang, a oedd felly yn awgrymu bod y cwmni yn anelu at werthu dillad sy'n addas i bobl o bob oed. O ran hil, roedd yn amlwg bod amrywiaeth o gefndiroedd ethnic, sy'n awgrymu bod tŵ yn gweithio'n galed i greu amrywiaeth o ddillad i bawb. O ran anabledd, mae'r defnyddau cader olwyn wedi chynnwys ac yn cael ei derbyn fel rhywbeth sydd yn gyffredin. Mae'r ddefnyddau cader olwyn yn rhan o'r grŵp ac yn awgrymu agwedd gynhwysol at ei dillad. Eto'n awgrymu bod tŵ wedi gweithio'n galed er mwyn creu'r apêl amrywiol hon. Yn yr ysgrifen mae gorchymyn byw, sy'n awgrymu bod tŵ ar gyfer merched sy'n eisiau bod yn unigolion a dilyn eu steil eu hunain. Hefyd yn y testun ysgrifenedig, mae'r cwmni'n sôn am wisg gwaith ac yn defnyddio ragenw personol wi, i awgrymu bod y dillad ar gyfer pawb a'i bod ar gyfer gweithwyr proffesiynol. Nawr, os ydyn ni'n ystyried safbwyntiau damcaniaethol yng nghyswllt yr ysbyseb hon, falle gallwch feddwl am gontlet. Gellid ystyried y cymeriadau yn yr ysbyseb fel cynrychioliadau cadarnhaol o riwedd. Maen nhw'n cael eu cyflwyno fel pobl ddeallus a heb fod yn ddibynnol ar ddynion. Byddwn hefyd yn ystyried defnyddio mylfi mêl-gedd. Wrth weld cynhyrchion, mae ysbysebwyr eisiau gynulleidfaoedd bryniau cynhyrchion, ac felly maen nhw'n gwerthu ffordd o fyw daheadol, hynny yw aspirational. Mae delwedd yn allweddol i hyn, ac mae'r delweddau o fenywod sy'n cael ei dangos ym myd hysbysebu fel arfer yn berffaith. Mae'r merched hyn yn gonfensiynol bert beth bynnag, maen nhw gyd yn ymddangos yn anibynnol ac yn fodlon eu byd ef fod yn gysylltiedig â ffigwr gwrywaidd. Mae hyn yn awgrymu ei bod yn gryf ac yn anibynnol yn ei dewisiadau o ran ffordd y fyw ac yn gwneud i chi eisiau bod yn debyg iddyn nhw, ac felly gwneud i chi eisiau prynu'r cynnyrch gan Sainsbury's. Elfen allweddol arall yr arholiad yw'r ddelwedd symudol. Dyma chi daflen waith sy'n cynnig ffordd i chi ddadansoddi delweddau symudol. Cewch chi atgoffa o rai o'r pwyntiau allweddol sydd rhaid i'w hystyried. Mae hefyd yn cynnig rai awgrymiadau i chi ei defnyddio wrth edrych ar fideos cerddoriaeth. Wrth edrych ar fideo, byddai angen i chi ddechrau gydag ystyriaeth o'r codau a'r confensiynau, gan ystyried yr elfennau sy'n ei wneud yn fideo cerddoriaeth. Elfennau fel gwisgoedd, trefn y ddawns, y rwtîn, a'r codau perfformio neu fotiffau gweledol. Byddai angen i chi hefyd fod yn archwilio'r semioteg ac ystyron awgrymedig y ddelweddau sy'n cael eu cyflwyno i'r gynulleidfa. Hynny yw, yr ystyron mae'r cynhyrchwyr am i chi ddarllen yn ei gwaith. O fewn hyn, byddwch yn archwilio onglau'r camera, y codau goleuo a'r palet lliw sy'n cael ei ddefnyddio. Byddai hyn wedyn yn arwain at yr artist ei hunain, a sut maen nhw'n cael eu cynrychioli yn y fideo. Yna, yn olaf, rhaid ystyried y gynulleidfa, a sut maen nhw'n cael eu gosod i ddatgodio a gwneud synwyr o'r ystyron sy'n cael eu cyflwyno iddyn nhw. Edrychwn ni nawr ar sut y gallai hyn oll edrych yn yr arholiad. Yn y papur enghreifftiol, roedd cwestiwn ar gyfer adran A yn archwilio sut mae cynrychioliadau rhywedd wedi llunio yn y ddau fideo gerddoriaeth, rydych chi wedi ei astudio. Roddodd y cwestiwn amrywiaeth o awgrymiadau i chi i sicrhau eich bod wedi cynnwys digon o fanylion. Roedd yn eich atgoffa, yn eich ateb, y dylech chi ystyried sut y caiff iaith y cyfryngau ei defnyddio i lunio cynrychioliadau o rhywedd, yn ogystal â diben y cynrychioliadau hynny, a sut mae cynrychioliadau yn ymgorffori gwerthoedd a negeseuon. Gyda'r cwestiwn hwnnw mewn golwg, rydw i am edrych ar ddau glip o fideos cerddoriaeth. Rydw i'n mynd i ddechrau gyda Like a Prayer, Madonna, ac edrych ar glip byr iawn ohono. Dyma rhywbeth y gallwch chi edrych arno drosoch eich hun
Edrychwch ar YouTube am y fideo swyddogol a gnewch rai nodiadau wrth i chi wylio sut y caiff rhywedd ei gyflwyno yn y fideo. Yr hyn y byddwch yn ei weld wrth i chi wylio yw ystod o gynrychioliadau gwahanol, ond heddiw rydyn ni'n canolbwyntio ar gynrychioliadau o rhywedd. Gyda galiadau cyntaf y fideo hwn, roi'r pethau byddwn ni'n ei nodi fyddai'r ffaith ei fod wedi ei osod yn y nos. Bydded beth allai hynny fod yn ei awgrymu. Pwynt allweddol i fi yw sut mae Madonna'n rhedeg i mewn i'r olygfa tuag at y camera. Wrth iddi faglu a chwmpo, mae hi bron yn syrthio i mewn i'r camera, sy'n amlwg yn wastad ar ddeiar. Mae werth i chi siarad am hyn gan ei fod yn creu ymdeimlad o argyfwng a pherigl, ac mae hi'n edrych yn ofnus. Mae'r ymdeimlad hwn o argyfwng yn cael ei ddwysáu gan sŵn angenefin, hynny yw non-diegetic a serenau. Does dim unrhyw gerbydau bris yn y seithiad neu'r siot, felly nid yw'r serenau'n gynefin neu'n diegetic. Ac yn y Deyrnas Unedig mae serenau'n dynodi perygl. Mae'r ymdeimlad o berygl yn cael ei adeiladu mewn ffordd arall, sef trwy'r fflamau yn y cefndir sy'n awgrymu ymddygiad ymysodol a thrais. Pa neges allweddol sy'n cael ei chyflwyno yma? Ydy Madonna yn cael ei chyflwyno fel dioddefwr, neu fel rhywun sy'n dianc rhag y perygl? Beth yn union mae'r cynhyrchiad eisiau chi feddwl amdani yn yr olygfa hon? Wrth i ni barhau i wylio am ychydig eiliadau eto, gallwch weld motif y fflamau sy'n elfen allweddol ac yn elfen eithaf dydleiol o'r fideo hwn. Sylwch fod y fflamau yn dod o groes sydd ar dan. Dyma gyfeiriad at y Ku Klux Klan, mynd i'r cysineb a losgodd croesau i ddychryn pobl ddion yn eu cymunedau. Mae hyn yn amlwg yn cynyddu'r elfen o fygythiad a pherygl yn y fideo ac yn creu ymdeimlad o drais. Mae yna hefyd ddelwedd fer o ddrws yn cau, sy'n creu ymdeimlad o derfynoldeb. Mae'n awgrymu drws carchar, sydd yn awgrymu cosb, neu ddrws yn cau ar ddyfodol rhywun. Mae'n awgrymu efallai bod rhywbeth na all Madonna ddianc ragddo. Mae'r efennau hyn i gyd yn cyfuno i greu naratif, stori y bydd y gynulleidfa'n ei datgodio ac yn ymgysylltu â hi. Mae nhw i gyd yn bethau allai helpu ystyried y cynrychioliadau o rhywedd yn y fideo hwn. Mae chydig eiliadau arall yn mynd â ni i seithiad canolig o Madonna wrth y drws. Nawr, byddwn ni am i chi ystyried cynrychioliad Madonna. A hi yw'r artist yma, neu a yw hi'n gymeriad? A yw hyn yn rhywbeth y gallech chi ei ddadansoddi gan ddefnyddio Todoroff neu prop? I fi mae Madonna yn chwarae ran cymeriad yma, menyw sy'n pryderu ac yn poeni am rhywbeth, menyw sydd efallai dan fygythiad ac yn teimlo braw, ond sy'n dal i geisio gwneud yr hyn y mae'n teimlo sy'n iawn. Mae'r ail glip rydw i am i chi ystyried yn dod o Beyoncé's Girls Rule the World. Eto, rydw i ond am ddangos clip byr, ond byddwch chi'n gallu gwylio'r holl beth ar YouTube os dymunwch. Rydw i'n mynd i ddechrau'r clip hwn ychydig i mewn, gan ddechrau tua 40 eiliad i mewn. A'r peth cyntaf rydw i eisiau i chi ei ystyried yw cyflwyniad Beyoncé. Byddwn nhw'n ystyried sut caiff y ddelwedd hon ei fframio ac ongl y camera. Mae'r camera yn go agos ati hi, ac yn dangos ei wyneb a'i ffenwys gemog. Lliw amlwg yn y clip hwn yw air, ac yn amlwg mae llawer o arwyddocâd yn ymwneud â lliw air gan gynnwys cyfoeth, pŵer, grym a llewyrch. Mae'r ddelwedd yn newid ac yn ei dangos hi gyda'r dawnswyr benywaidd y tu ôl iddi. A tro hwn mae'r camera yn defnyddio seithiad llydan i ddangos yr holl dawnswyr y tu ôl iddi. Ond mae Beyoncé yn ganolog i'r ffram honna ac yn amlwg yn ffigwr neu arweinydd pwysig yma. Wrth i'r olygfa fynd â ni blaen, mae yna gyferbynnu deuaidd rhwng grywod a benywod, gyda'r camera yn newid i ddangos y grŵp gwrywaidd yn agosau. Mae Beyoncé yn cael ei ddangos yn ddiofn a bron yn wrthdrawiadol yn ei hosgo. Mae hi'n sefyll yno gyda'r dawnswyr benywaidd y tu ôl iddi ac nid yw'n camu yn ôl nac yn symud. Mae'r gerddoriaeth yn cychwyn ac mae'r ddawns yn dechrau.
Dyma ddawns sydd wedi ei goreograffi a'i threfnu yn fanwl ac yn annaturiol braidd er mwyn dangos sgiliau a chryfder Beyoncé. Mae'r defnydd o liw o golau hefyd yn ddiddorol yn y clip hwn, a byddai'n werth edrych ar y gwisgoedd yr hyn maen nhw'n ei awgrymu. Mae'r goleuni yn aml yn goleuo Beyoncé, yn creu eirgylch o gwmpas ei phen a'i gwallt, gan dynnu sylw at hi fel ffigwr pwysig yn y ddawns. Cofiwch fod y ffocws ar riwedd, ac felly da fyddai i chi edrych ar sut y caiff Beyoncé chyflwyno fel menyw. Mae ei hosgo a'i gwisg i gyd yn ychwanegu at y ffordd y mae'n cael ei chyflwyno. Mae'r dawnswr benywaidd y tu ôl iddi hefyd yn cyfrannu at gyflwyniad cyffredinol menywod. Mae'r dewis o wisgoedd ar gyfer y rhain hefyd yn ddiddorol. Ydyn nhw wedi dewis y gwisgoedd hyn i brofi ei rheolaeth a'i pŵer dros nhw eu hunain? Neu a yw'r cynhyrchwyr wedi penderfynu bod y gwisgoedd hyn yn cyfleu delwedd hardd a benywaidd? A yw'r gwisgoedd toriad isel a dadlennol hyn yno oherwydd dyma sut mae merched yn cael eu cyflwyno'n gyffredinol mewn fideos cerddoriaeth? A dyma sut mae cynulleidfaoedd yn disgwyl ei gweld? Mae hefyd yn werth edrych ar y golygon ar ei wynebau wrth i'r ddau grŵp gyfarfod, a'r her a'r ymddygiad ymysodol sy'n cael ei ddangos. Mae rhain i gyd yn elfennau y byddwn ni'n ei ystyried er mwyn archwilio sut mae'r cynrychioliadau o riwedd yn cael eu creu. Nawr, gadewch ni feddwl am yr amser pan rydych chi'n sefyll ar yr arholiad ei hun, a beth i'w wneud pan fyddwch chi'n eistedd yno tu ôl i'r ddesg. Ar y cychwyn, byddwn ni'n bendant yn argymell y dylech chi dreulio peth amser yn cynllunio ac yn nodi syniadau cyn i chi ddechrau ysgrifennu. Bydd gennych chi nodiadau wedi chi wylio'r fideo, felly trefnwch yr rheini, ac ychwanegwch syniadau eraill gan gynnwys safbwyntiau damcaniaethol. Dechreuwch feddwl am strwythur eich traethawd gyda chyflwyniad, rai pwyntiau allweddol yn y canol, a chasgliad. Wrth i chi wneud nodiadau, ceisiwch weld allwch chi ddefnyddio'r derminoleg ar safbwyntiau damcaniaethol gyda'ch syniadau. Beth yw nodweddion ateb da o safbwynt yr arolwr? Wel, a llynedd, dwedodd yr arolwr, mae'r atebion gorau oedd y rai a oedd yn gallu archwilio llawer o wahanol agweddau ar iaith y cyfryngau a oedd yn briodol i gyfryngau delwedd symudol, gan gynnwys pethau fel saethiadau camera, symudiad, golygu a rediad neu pes, ynghyd ag ystyriaeth o godau sain. Mewn geiriau eraill, ateb da, cyflawn, a oedd yn ymdrin â llawer o agweddau perthnasol ac yn canolbwyntio'r atebion ar godau a chonfensiynau'r deunyddiau a gyflwynwyd i'r ymgeiswyr. Beth mae'r arholwr yn ei ddisgwyl gennych chi? Bydd y atebion yn y bandiau uwch yn archwilio cynrychioliad, rhywedd a sut y caiff ei lunio trwy godau gweledol a sain yn fwy manwl. Bydd y rai yn y band canol yn canolbwyntio ar agweddau mwy syml neu amlwg. Gall y rai yn y bandiau is fod yn ddisgrifiadol yn fwy na dim, hynny yw disgrifio beth y welon nhw ond ddim yn dadansoddi cymaint. Gallai codau gweledol gynnwys amrywiaeth o agweddau megis lleoliad, propiau, gwisgoedd a pherfformiad. Gallai codau technegol gynnwys gwaith camera, goleuo a golygu. Gallai codau sain gynnwys geiriau a cherddoriaeth. Nid oes angen defnyddio persbectifau beirniadol yn benodol, ond gall ein gael ei gynnwys yn enwedig yn y bandiau uwch, a dylid ei wybrwyo lle caiff ei gymwyso'n briodol yn yr atebion. Gall persbectifau beirniadol hefyd liwio dadansoddiad trwy, er enghraifft, ystyried goblygiadau ac ystyron a awgrymur neu afwriedur. Mae dau amcan asesu a ddefnyddir i asesu eich ymateb yn adran A. Ar gyfer AA1, bydd y matebion yn dangos gwybodaeth a dealltwriaeth o agweddau a'r gynrychioliad sydd yn perthyn i'r fframwaith cysyniadol megis, a ffyrdd y caiff delweddau a'i dewis a'i llunio. Defnydd iaith y cyfryngau i lunio cynrychioliadau o ethnigrwydd. Sut y mae cynrychioliadau o ethnigrwydd yn ymgorffori negeseuon a gwerthoedd?
safbwyntiau beirniadol perthnasol, megis safbwyntiau bat, semioteg, hol, cynrychioliad ac ethnigrwydd a gontlet hunaniaeth. Ar gyfer AA2, mae amrywiaeth o gysyniadau y fydd yn cael ei asesu. Rydw i wedi ceisio dangos sut y byddai hyn yn cael ei gymhwyso i'r dadansoddiad o'r fideos cerddoriaeth wnaethoch chi edrych arnyn nhw eisoes. Os ydych chi eisoes wedi rhoi cynnig ar yr ateb, a ydych chi wedi cynnwys rai o'r manylion canlynol. Wrth i chi ddadansoddi'r fideo cerddoriaeth nas gwelwyd, gwiriwch fod eich ateb yn dangos eich gwybodaeth a'ch dealltwriaeth o agweddau ar iaith a chynrychioliad y cyfryngau yng ngolwg y fframwaith cysyniadol. Enghraifft, sut mae codau gweledol yn llunio cynrychioliadau o rywedd. Llunir cynrychioliadau amrywiol o rywedd trwy amrywiaeth o ddelweddau, cwr ferched, dioddefwr ar ymysodiad, delwedd Madonna fel menyw sy'n canfon ei chryfder mewnol. Yn fideo Beyoncé, fe welwch wrthwynebiad deuaidd dawnswyr gwrywaidd a benywaidd, delweddau o rym a gwrthdaro a ddangosir gan fenywod. Rhagflaenu delfrydau gorllewinol o feneweidra, megis y ffrog mae Madonna i'w wisgo, neu'r gemwaith gan Beyoncé. Cynrychioliadau cadarnhaol a danleuol o ferched gyda'r diw benywaidd a grym Beyoncé i ddofi yr anifeiliaid gwyllt. Mae'r mise-en-scène yn fideo Madonna yn cyfleu syniadau am ormesu merched gyda'r ymysodiad cychwynnol, ac yna'r bygythiad o drais yn ebyn Madonna yw hatal rhag reportio'r drosedd. Yn fideo Beyoncé, mae'r lleoliad tanddaearol yn awgrymu gwrthdaro a rhyfela gangiau. Cyfosod delweddau, enghraifft dangosir yr artist perfformio dro ar ôl tro yn canu ac yn dawnsio, yn gymysg â golygfeydd o anffyddlondeb a thrais yn ebyn menywod yn fideo Madonna. Ac yn fideo Beyoncé, mae llawer o gymeriaethau rhwng gwyllt a dof yn ogystal â gwryw benyw. Mae AA2 hefyd yn edrych ar y codau sain a sut y gallen nhw lunio cynrychioliadau o rywedd. Yn y ddau fideo rydyn ni wedi edrych arnyn nhw, caiff y gair pre a'i ail ddweud sawl gwaith mewn coros, tra bod y camera'n dangos delweddau fenywod yn herio ac yn cefnogi. Mae geirfa neu lexis y geiriau sy'n gysylltiedig â syniadau am yr esgyn adfyd fel mystery, power, control, angel. Mae cyfariadau yn y geiriau at grefydd, pre, angel, sky. Adrannau o gerddoriaeth clasurol ei naws, gyda rannau cerddorfaol i greu ymdeimlad o fawredd. Rydymau cryf yn Beyoncé yn creu egni a grym yn y gerddoriaeth a'r dawnsio. Yn olaf, bydd AA2 yn archwilio'r eideolegau a'r negeseuon sy'n cael eu cyfleu yn y fideo. Cynrychiolus syniadau am y nefoedd, am fod yn rhan o'r bydysawd trwy doriadau o Madonna yn esgyn i'r awyr. Negeseuon y berygl yn cael eu cyfleu trwy gyfuniad o'r codau gweledol a sain yn y ddau fideo. Cryfder menywod gyda Madonna yn dod o hyd i'r cryfder mewnol i reporto'r drosedd a Beyoncé yn herio'r grwpiau o ddynion. Grym crefydd i gynnig iachydwriaeth neu rym merched i gael a cyfan am Beyoncé. Mae dull cyfarch uniongyrchol a ddau artist i'r camera yn awgrymu mai mewn undeb mai nerth yn wyneb gormes. Felly dyma'r cynllun marcio mae'r arolwyr yn ei ddefnyddio i edrych ar eich ateb. Os edrychwch dros hwn, byddwch yn gallu gweld y gwaniaeth rhwng y bandiau uchaf a'r bandiau isaf. Mae angen i chi feddwl yn ofalus am sut i gyrraedd y meini prawf ar gyfer y band uchaf, a defnyddio pwyntiau perthnasol a chysylltiedig i ddangos eich dealltwriaeth. Edrychwch nawr ar eich ateb ar gyfer adran A. Ydych chi wedi bodloni'r meini prawf? Os na, beth arall allech chi fod wedi ychwanegu i gyrraedd y pwyntiau hynny? Hefyd, meddyliwch am wneud mwy o ymarferion ateb wedi amseru. Mae'n ffordd dda iawn o marfer a meithrin eich hyder mewn aroliadau. Diolch am ddod i'r sesiwn hon. Rwy'n gobeithio eich bod chi wedi eich cael yn ddefnyddiol.
Gobeithio eich bod chi bellach yn gyfarwydd â'r mathau o gwestiynau ysgrifenedig ar bapur uned un. Rwy'n gobeithio eich bod yn deall sut i ddod o hyd yr atebion i'r cwestiynau hyn a sut i strwythuro ymateb iddyn nhw. Rydw i'n gobeithio hefyd eich bod yn gyfarwydd â'r cynllun marcio ar meini prawf llwyddiant. Bydd y sesiwn nesaf yn canolbwyntio ar newyddion yn yr oes ar-lein ac yn mynd trwy broses debyg gan edrych yn y meini prawf ac atebion enghreifftiol.